a major fire broke out in Guwahati's busy Paltan Bazar locality last night. As per reports, at least 5 shops along the Jain Path were gutted in inferno. It is being suspected that the fire might have broken out owing to a possible short circuit. Meanwhile, the fire was doused after relentless efforts by fire tenders. It's a big story at this point in time, viewers. A major fire broke out in Guwahati's busy Paltan Bazar locality last night. As per reports, at least 5 shops along the Jain Path were gutted in the inferno. It is being suspected that the fire might have broken out owing to a possible short circuit. Meanwhile, the fire was doused after relentless efforts by fire tenders. মোৰ হিচাপত শৰ্ট সাৰ্কিট হৈ লাগিছে নেকি সেইটো আগৰ কাঠৰ দোকানত মানে কাঠ সিটি কাঠ ফাৰ্নিচাৰ কাঠ ফাৰ্নিচাৰটো আমি গম নাপাম কিমান আছিল সিহঁতৰ সেইটো চলি মোৰতো এইটো গোডাউন আৰু মোৰ এইটো অফিচ আছে মানে টকাৰ লছ হৈছে এটাতো অনুমানিত যদি বস্তু আছিলে সবটো এতিয়া মানে কিছুমান বাচিছে এতিয়া সৰক এইটো হিচাপত মানে বেছিভাগ মানে 50% তো বেয়া হৈছে চাগে তো 10 মান তো আছিল 10 লাখ মোৰ দুখন গোডাউন আছে দোকানটো ইয়াত নহয় গোডাউন অফিস এটো আপোনাৰ এসি ফ্ৰিজ স্পেয়াৰ পাৰ্টস আছিল কিমান মান টকা লছ হৈছে বুলি আপুনি 8-10 লাখ টকা মান তো গৈছে